Bueno amigos, como pueden ver, esta es la mezcladora, la mixer, sale, que van a estar ocupando. Es para la música y el otro es para el DMX, sale. Ya lo van a ocupar en modo digital, sale. Como podemos ver de este lado, pues tenemos las dos salidas, ¿vale? De este lado, uno, dos, para lo que es el sistema de monitoreo. En la parte de arriba solamente van a ocupar dos, ¿okay? Entonces este es el área de entradas, ¿vale? Y tenemos RCA para lo que es el audio, al parecer creo que va a ocupar un micrófono para estar comunicándose con los que están en la parte de arriba. Este lado, pues como podemos ver, ya tenemos lo que es el cable, este lado, del Snake, junto con una toma de corriente, ¿vale? De este lado viene, llega, se conecta aquí y tenemos lo que es un centro de carga en esa parte. El Snake viene, sube, conecta este primer monitor, el segundo, el tercero, la parte de ahí arriba tenemos lo que es otro monitor para lo que es el baterista, que ya en unos momentos empezarán a hacer lo que es una prueba de audio. Ahora vamos a subirnos de este lado. De este lado pues ya contamos con lo que es un monitor de este lado para lo que es la batería, sale. Tenemos de este lado un segundo monitor, sale. 1, 2, 3. Esos tres van a estar en una sola línea y la independiente va a estar solamente exclusivo para la batería. Este lado viene, en la parte de abajo viene lo que es el Snake y queda este lugar, sale. Y como podemos ver, pues tenemos puras salidas, sale, de lo que es el monitoreo. De ese lado tenemos las luces. En un momento más voy a estar preguntándole, al ingeniero de audio cuáles los watts reales que me está aventando cada caja de estos, sale. Y del otro lado también, porque como son bocinas diferentes, entonces también quiero hacerles un comentario de las luces. Voy a preguntarle también cuántos watts es lo que nos está consumiendo cada luz. Como podemos ver, pues son diferentes. De este lado tenemos otros y de este lado tenemos otros. En cuanto a la toma de corriente, sale, tenemos un solo cable de ese lado, sale, llega a un centro de carga. Ojo amigos, tienen que salir dos centros de carga, una para iluminación, dos para audio, sale. Entonces viene el cableado de este lado, todo, es una sola, solamente que allá se dio una vuelta. Voy a regresar de este lado. También estaré comentando acerca de dónde comprar aquí en Oaxaca lo que es el cable, sale. Como podemos ver de este lado, pues se hizo una unión. Son cables del 8, sale. Entonces ahí blanco es corriente o caliente, no sé cómo lo conozcan. El negro es neutro, el rojo es otro caliente o con corriente, y tierra física, lo que es el verde, entonces también estaría hablando de estos tipos de cable, sale. Normalmente amigos, les recomiendo usar uso rudo, del 10, del 8, entonces venimos de este lado y más adelante estaré mencionándoles pues respectivos wattajes que me está aventando cada caja. Sensibilidad desconozco hasta el momento. Me refiero a que cuánto es el nivel de presión sonora que me está arrojando cada caja, el mismo que esas, sale. Todo, de cualquier duda que tengan, todo allá en el buzón de comentarios, amigos. También quiero hacerles una invitación para que se suscriban a mi canal como Producciones System Audio. Cualquier amigo que tenga
un sonido, igual me puede contactar para pues promocionarlo aquí dentro de lo que es el canal. Ok, entonces nos vemos más adelante. Creo que tardará un poquito más para hacer lo que es la prueba de sonido. Ok. Bueno amigos, en unos momentos más se harán las pruebas de sonido. Me comenta el ingeniero que no habrá pruebas RTA ni ruido rosa, si es de que directamente estará reproduciendo un track o una pista para escuchar y hacer los respectivos retrasos en los subgraves. Difícil de más, de amarte así, y timidez de tener un fin. Necesito perder el miedo de hablar. Para no perderte me voy a declarar. Muero de nostalgia cuando tú te has ido, hasta me dan ganas de gritar tu nombre. Una locura, una obsesión. Mi felicidad hoy en la salida, lograr que te quedes una vez en mi vida, cerca de mis ojos y mi corazón. Yo te amo, necesito de tu amor, cada día, cada noche, en mis sueños estás tú. Yo te amo.